Borok khorok sani sajla khorok ni tongmani busla kusu bufano hai hini sakha apha ani banta man thaino ano roi paidi hake a borok busla khorok ni bisingo man thai banta khero kha salki sani ya golokhe busla kusu bini kheto panthor beba phaloi rang tui kaisa haksa ni hawa thangi paikha Phadi ang sala phadi sang pai khnabla tin tam sala khasala aw babu sangle le khlaijang ne ba haipon babu khorone kolomti haw khikla yei samung ta khese a haw buthai ka hamman nani ang sala ha bai tongna ba ha nongna nangnai hai khlai khese abane buthai ka hamrok mannani nang langja khna thangdi yakoyak suidi baksa ka salayando aw babu ang tabung no phaikya khnala I tam babu no phayongle aman nu yakho nang bai samo thangyada I ko phaikya bla naide temrang sani mung khomale phai sirkha siklarok kaham ka tangom ka ba kaham ka sadi kaham ka sa ekhe broni phan phaina bubagra ani orok kabang man tongkhu da la chiteng di do sani no khni wan sok di nang ta mo rok sa thok jli na ehi bubagra mui belai se thoka ang chawi na tong ble thok jang ba beng la
자나면 낭나. 바블롱, 너땀 엄때게 똥에 아히는 자라 헐? Ahya babu, ang mataw sa TV kulog bla. Pori tong manino. Kisaleng ka hanisi ang ba. Naina nai bla. 버리워. 나게는 땀 버리. 뭐다 버리똥. 나이디 양살라. 몇방니는 저랬던 거. 버리나 프로 버리디. 腾자라고 腾디. 까이떠르 몇방노 쉬워. 능선은 호이만하는. 피야. 까이떠르 거기만 글락. 바볼롱. 능자석 사문 클레나이. 아스는 부터 만나이. 살리 살담노 나이 내면이. 버리마 러거버니 니버카 그리캬. 양능 너 따나 버써봐야. 아스능 약해능 셀랑능너 판는 아이걸리. 피아바 너너라 카통나서 그렇게. 능 tamu bonasa hanang pinang hmang tong bo tabu srai siko bo tori thangke ahanyo bujiwana abo hai kisakhani kulturung maro saya Naidi ama, tumung babu ano amatikian mathai yake. Ang ono gatai tong liya. 땀은 Abo srai no. Ang norok bai nok judake onanang sinai. Ang je tong thotai khe tong na musungo. Ani manthai sampoti no bandakhe roi paidi. Hagle je uthnyai. Piala thobek lak. babulu ma phaba aba haike de koksa asu yak talai di naidi sangle ni ma pha ni kaham hamino te wanchungani chini le samu 니네 아마 서인의 사카. 너만은 파베 하이케데 꼭사. 까이떠르 어머 하이롱널레 벨라이 함자기야. Norok abo tama sang mung sabuziya. Ani sampoti manthai tong marong no. Ano babag roi paidi. babulu aba tam sawi tongkha Ang je samani soino sai tongo. 하야코 바부. Ang je sana tongmani sawirikha. Ano ani manthai sampoti serusidi. 안살라. 너마 힌데 클레시나이. Eh. nang tam buji anglang sini je tongkroi nini no bala babu Ang je tongkri na ya. Ani manthai simise na yo. Ani manthai.
Tomung sitrate sak motok tongui bobini beba rang puisa sobai bai bigra ungui thangsuka salsa khe a hao chacharara nangsakha hake o khuijagui thina nai ayang uyang samung rutukha afuru khe bo a hani khoroksa borokni aro samung sanikha Hei, singya kugia tamo? Tam bisung na hapai. Bubagra, ang samurok da man mun no nei pajamani se. Ang jasa samung phano man khe khlai nai. Sal gawang maro mai mung sabano masaya ko bubagra. O khuima bai thise pai na kya bubagra. Ano samung ra jade bubagra. Ano khairok jabade bubagra. Hake ang nono hambai ro sine ro baigla. Ro sero baigla. Aw ang saiman ke. Nini bage anaro mungsa지 samung krei. Nung naikeba ani wagrok murugmani samung klaimanta. Aujo bubagra anga samung no klaina tia tongo. Piaba khnadi. Nung o samungni bage dormai rogle mantreng glak. Tai horo thuna hngkeba wagroban thudi. Hake chana khe bubagra. Je wakchamono nung masanata. Doa kon bubagra. 너케 디닌 스미 크스 클라시디. Au bubagra. salsa khe bowan sukna sikha bo hai hini sakha Aphani nogo seleng rokse jasini jawi jabaya khibiwi sero angkhe oro masa yawi matongo tam jana musung babulo tokti serja tele babu on bangai Nungo sungsani jalma jal sorok bai mokolu yak lejak tongkha sang motok tongna musung maro mokoli nai thangmaro tai kungsuk samaro babano bani ne mangse lama sa korodi
Afa, Afa, Afa. Angni nite, kaitoni koknaya, sumso klaika. Ang buibai. Nini nisla hanjangna chubliya. Ano khoroksa nini salang keton sidi. O afa, ano nakar sidi. Afa, ano nakar jasidi. Afa, ang nini tenisa ya klaka. Ano nakar sidi. Ano nakar jasidi. संसारको तोरमावा आंगले बिमा सिंसा सोम सौनांगानै काका कै तोरबाय आंगले ओ knato majisu nikora Apa, ang gaito ni Thani, Tani ni Thani, belai sumsok laika. Ang bui bani ni selan jana suglia. Ano nakar sede.
아파 너 나갈수도 아파 안에 다니 나갈 산자고 너 나갈수도 앙살아 따갑디 능 바니 가족니스 앙살아 아니 가족사 앙 사이마노 능 사자키 필리파이나 앙살아 살리 시미노 너나 싱이망 똥마니 앙살아 능마보 니니 바거이 허러 목들이 당장이야 까망 똥앙살아 아파 니니 거울을 양게 니니 뭐가 너 두고프난가 벨라이게 두고프난가 너 나갈 자시디 아파 너 나갈 수디 너 와이셔노 세브로 자시디 대 와이셔노 어머티 하이자야 따이클라이글라카 아파 따이클라이글라카 앙살아 사슬라요이 너는 놓거나 아니졌다 두고로 보고 창카 풍어 사야클라요이 게필리 파이케 사야클라요 훈이야 너너 살짝 그마작마니 피아티니는 게필리 파이캬 넌 게필리 파이캬 거럭사 보파니 바거이 아석 동선이 꼭 써대 동시바 니니 꼬마이 탕만이 사자 서해가 함께는 게 필름 속백이야 아니 사자요 그대 그나크 양호 파이나 백이라디 사오 파이캬 너 살라 파이캬 바블로이 아마 너 나갈수도 능 비양어 탕이 동거 아마 너 나갈수도 아마 아서 살로면 능 비양어 고마워 동이켜 바보 아나 키보이 비양어 탕이 동이켜 까미니 버럭 그나바이디 아나 사자 까마이 탕마니 하이나하이 게필리 파이피카 뭐 더이 탕마니 하이나하이 그 당내 바사 피카 덤브러 아시그라이 거전청 너로 미안거 낙디더디 아낭 살리니 바그 감세 끝살 또부이 파이디바 미니 야시오케 랑쌍니 야셈 까니르디 미니 야궁오케 야클랍 끝살 까니르디 까미니 잣떠너 살레뭉게링디 하케 빨 캐살라이나이 살라이뇽라이 똥통라이나이 Tombro, tan banger sabung musim moroksla. bubagra kusu kipili paikya Bugra kusu? bubagra no phayong kipili paikya bo kipili phayo hunai tong thogai chalai nang lai khlaina hunai se bubagra kotor panda khlai ble bisingo himdi tho bubagra nono na singlai tong lai kha 앙살라는 다운이 바들 바사죠 Babu, omrok tamo. Tan bagom ter khlai. 앙살라 너 파용 뛰니 너 게필리 파이캬 아버니 바기시 Hake abon bag tamo tok thana nang. 나이디
Nini payongle asak sanli yaglo ki philkha amasak tong thongni kok tei tam tongnai Babu nangani samung kaham roni man tharokle nangano kaham no rui tongkha he angsala nang ano busi manya kho phaide bisinga haboi no phayongno na phidi ang phang de sak ni man tai sanei sono kapromi klangai nok yagar thangnai nangano sal safano kisung ba kis safano tongthana sudda seria angsala nungba angbai ma tongbala angsala ani ja tong kuribo eba ni ni mangse tabok oma hairo salina joraya tamukhe tong thongani se angsala nini ne phayong thoi thangmase dini thangphikha bo Kwmanai Sajla dini manphikha phaidi Tabuk bai bisi nei sai sukang Jesu Kristo o sangsaro borokni sumsokni bokha ki philtong hone rwngthoma baikhe kothoma kahamno pilangkha tini o Kwmanai Sajla hai jongbo apha kaitono yakarei sangsani asukni tomong sitrao kologei lama hamyao himoi saksakni musung tui tongoi tonglayo o sangsani bahan buthuini musung marok Zolma jolsarok no manna musung marok kungsuk laimarok no karei oro tamotong tamokhe gathang kaito lesuk na hawa tongui bebak no nugui tongo bosung no chini sumsok no yakarei apha kaito ni thane kifilei phaithong phane musung jago o film kathar bible ni lok simani kothma kaham ni remsi bani tangsi sani simi tang thamsi noi ni na zakha